Ojúmọ́ mọ̀ níbikíbi tí ẹ ti ń wò mí. Èmi ọmọ yín náà ni ojúmọ́ tó mọ́ wa lénìí ojúmọ́ ire ni. Nítorí Ifá kọ́ sọ́nù dùn mímọ́ ẹ̀ ní ojúmọ́ mọ́ kedere kedere mú wá bẹ̀ wò. Adéwá fún kedere tí ń ṣe yèyé ojúmọ́ mọ́. Ojúmọ́ tó mọ́ wa lénìí ojúmọ́ ire ni kedere ìwọ ni yèyé ojúmọ́ mọ́ ojúmọ́ ire ló mọ́ wa o. Adúpẹ́ pé ojúmọ́ ajé ló mọ́ wa, adúpẹ́ pé ojúmọ́ ọrọ̀ ló mọ́ wa lónìí. Mo kí yín níbikíbi tí ẹ ti ń wò wá. Ẹ̀yin èmi náà tí yín ọmọ yín àbúrò yín Ìfàdọ́là Ọlámilékan Ajagungbadé náà ni kò yí padà. Ní ìwọ tó ti ń sọ pé kíní kan sọ kúlúkúlú nú mi, kíní kan rìn kiri nú mi, ó ń dà mí láàmú nú, èní lọ́lọ́gùn eléyìí, ọ̀la lọ́lọ́gùn eléyìí, ọ̀túnla lọ́lọ́gùn eléyìí. Tó wá lọ sí hospital tán ṣàyẹ̀wò fún ẹ. Tán wá rí pé n tó ń dẹ̀ láàmú yìí o ìjú ni. Ọwá ní ìjú yìí ti tó bí o, ó ti tó fèrè kan o, ó ti tó kinní kankan o, ó ti dàbí ọmọ oṣù mẹ́ta nú ẹ o, àfi kán la inú ẹ kán gbé jáde. O ní ìdá ti ṣiṣẹ́ abẹ. Bó ṣe wà ń líkì ló wà ń gbàǹjà. Báwọn ṣe mọ ọgbọ́n àti lanú làwa mọ ewé àtegbò tá máa papọ̀ tíjú náà máa yọ. Máa fi oògùn ìjú kékeré kan lẹ̀ kí ẹ kọ́kọ́ lọ dán wò kẹ́ tó wá ṣe ńlá. Ìyẹn la máa ń pè ní pátápátá láfọ́jú, tó máa fọ ilé ọmọ ẹ, tó máa fọ ìjú tán pátápátá lára ẹ. Kòkòrò ojú náà á fọ̀ tán ńlá wà. Bọ́jẹ́ kọ́kọ́ fún yín ní kékeré kẹ́ lọ dán wò, kò sí oògùn tó kéré o. Ẹ jẹ́ fún yín. Ẹ lọ wá bàrà ńlá kan, ẹ gé sí wẹ́wẹ́, ẹ lè nà sá díẹ̀. Ẹ wá iṣu èmìnà, ẹ jẹ́ kó pọ̀ díẹ̀, ẹ gé wẹ́wẹ́, ẹ kó tì, kẹ́ nà sá. Ẹ wá àrìdàn onígun, ẹ wá kó pọ̀, ẹ lè wá bí mẹ́wàá, ẹ fọ́, ẹ kó tì. Àwọn nǹkan tẹ́ kó tì tẹ́ ṣájọ yìí ẹ kó sápẹ́. Ẹ wá lọ wá ọ̀rọ̀ agogo, ewé ọ̀rọ̀ agogo, ẹ mọ̀ pé kò kí ń néwé, ó dàbí igi báyìí ni ó nẹ́gùn lára. Ẹ wá igi òun náà ẹ kó lé lórí. Kẹ wá lọ wá ọṣẹ dúdú ojúlówó. Tẹ́ bá ti jó àwọn nǹkan yìí tó ti ń jó lọ, ẹ wá da ọṣẹ dúdú ojúlówó, ẹ dà sí. Tí ó bá ti jó, ó lè fi odidi ọjọ́ kan jó, ó lè fi odidi ọjọ́ kan àtàbọ̀ jó. Tẹ́ ẹ bá ti rí jó tán, ẹ lọ, ẹ powder, ẹ má rọ́ sínú ike inú ìgò ní kẹ́ rọ́ sí. Tó tẹ́ bá rọ́ sínú ike, ó máa ń lọ ike lọ́rùn. Ẹ rọ́ sínú ìgò. Àárọ̀ àtalẹ́, àárọ̀ ká tó jẹun, a kọ́kọ́ fi omi ọsàn wẹ́wẹ́ tó tá fúnra wa ní o. Tó ń ṣe pé wọ́n ti mú fomi là lójú o. Ẹ bu ṣọ́ọ̀tì kan lẹ̀, ẹ bu ètù ìsọwọ́, ẹ da ètù ìsẹ́nu, ẹ fi ṣọ́ọ̀tì kan lò. Ìwọ tí ìjú ara ẹ ṣe bẹ̀rẹ̀ tó bá lò oògùn yẹn á yọ ìjú ara ẹ tán. Tó bá tún da lẹ́bẹ̀ tó bá jẹun tán tó ṣe tó bí àbí 30 ṣẹ́jú, wàá tún lo talé náà bẹ́ẹ̀. Lò ó fún odidi ọ̀sẹ̀ kan léra kó wá lọ ṣàyẹ̀wò. Kó wo déédéé ibi tí ìjú yẹn wà ń gbà yẹn, kó wo ibi tó bá dé. Tí o bá ti dóògùn ìwò tó bá ti ṣiṣẹ́, pe nọ́mbà yìí fún ìtẹ̀síwájú ẹ̀ sí, fún wọn tó fẹ́ ṣe ńlá ẹ̀, àbí wọ́n tí o mọ bó ṣe fẹ́ ṣe tó dẹ̀ ń la irú àrùn yìí kọjá, o lè pe nọ́mbà tó rìn lójú amóhùnmáwòrán yìí. O lè pe MTN yẹn hotline ní 081 30 610 395. O lè mẹ́sẹ̀jì sórí WhatsApp nọ́mbà tó ń lọ yìí 081 28 02 48 44. Èmi náà ni màá dá yín lóhùn. Kò sígbà tẹ́ pè mí ọmọ yín tí mi ò dá yín lóhùn. Ẹni tó bá ní oògùn àrùn ìjú yìí ní ara, ihun tó dùn ó gbúdọ̀ sá fún. Ó gbúdọ̀ sá fún nǹkan bí òkèlè ní jíjẹ lásìkò tí ó ní àrùn ní ara, ó gbúdọ̀ sá fún.
kí nǹkan yìí kó má lè máa yára gbéra nínú ẹni. Àwọn nǹkan tó máa ń fún lágbára láti tètè dàgbà sínú nìyẹn. Onítàn gbọ́dọ̀ sá fún nǹkan tó dùn kó dẹ̀ sá fún òkèlè. Pàápàá ẹ̀bà ní jíjẹ ó gbọ́dọ̀ yẹra fúngbà tó máa fi tọ́jú àrùn tó máa fi sùn. Orúkọ mi ò yí padà, Ọlámilékan Ajagungbadé Anífadọ́là lórúkọ tèmi. Ẹ ṣé mo dúpẹ́.